Lemur tuh kalau lagi berjemur gayanya kayak orang yang lagi nyerap energi matahari sambil bilang, "Jangan ganggu, gue lagi ngecas." Kedua tangannya dibuka lebar, mukanya dibuat santai, dan mereka bisa diem begitu aja di bawah sinar matahari berjam-jam. Tapi jangan terlalu santai lihat mukanya. Nama lemur tuh artinya roh atau hantu malam. Jadi kalau wajahnya kelihatan agak serem, ya namanya juga hantu. Yang lebih gilanya, mereka juga sering duduk santai di atas hewan lain, seolah-olah udah berteman sejak zaman sekolah. Naik ke punggungnya, diem aja, bahkan kadang dibawa jalan-jalan. Dan kalau ada perselisihan antar jantan, mereka nggak berantem pakai fisik. Mereka lebih suka perang bau, persis kayak di film-film. Jadi hewan yang namanya hantu ini, cara berkelahinya pun sama sekali tidak menakutkan.